Amin. Marende maitas yang buku ende 86 ayat sada 1 ayat 3. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni to di perbadian natu mopalangit do tanoon. Amin. Tabereng ma iduk mi haporsiaoni, jalan na paujung hossa. Sikat nilas ni roha, tohap naihian, sai dietongi hailaun. Paingot-ingot hamu ma ibana na patahun-tahun para aluan sisongoni, dopak ibana sian aka pardosa. Martangiang mahita. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangulu, jala si padomu jolma tu debata. Jala hudok kami mauliati tuho alani saluhut na binahenmi. Sai dongani mahami marhite asini roham. Asa warsakon hami dosa nami. Jala asa maroha holongan hami uhut mandok mauliate tuho. Ale Tuhan, diho ma tama puji-pujian, di tonga-tongani saluhut huria, nong tinobusmu marhite-hite mudarmu nabadiai. Amin. Marinde maitas yang bukuende 85 ayat 2 dohot ayat 4.
yanan do mate sada halak humohop natoropi. Dungi dipasang akasituani malim dot aka parisi marapot godang. Didok nasidama ahama bainota ailando tada di bain alaki molo itapasombu ibana porsea mahalak saluhutna di ibana gabero mahalak rom maun mangarapas tanota dohot bangsota. Alai dan sian rohana sandiri di hatahoni ala situani malim ibana dina satauni umbahena disuri rakon nanaing mate ma Yesus mohop bangsoi. Mangendehon. Absi
Yesus na mangalehon hosana, Yesus na dijehehon. Alai dibongoti si bolisi, do si Yudas na margoar Iskariot. Sahalaksian na 12 gabelahu ibana martuptup dot aka situani malim rapon aka panungganeyan. Manang dia dalanna pasahaton ibana tu nasida. Jadi sian lasni rohanasida marpadan manasida. Mangalehon hepeng tu ibana. Gok panjeheon do pertibion, alani huaso, hamoraon dohot hasonangan na asing, dang alang rohani torop halak, nang Kristen pe, mangulahon panjeheon, songon si Yudas, sahalak sian sisiani Tuhan Yesus, na manjeheon ibana, songonido suraon panjehoni, taulahon maradopon dongan najonok tuhita, sahatuna manjeheon tuata sandiri. Sian Punguan Maranatha.
Yesus nama mangalehon hosana narade mamuripat ni akasisiana. Gabehehe ma ibana siana mangani, ditanggal ma ulosna, dibuat ma basahan, ditapolhon tu ibana, diusehon ma aek tu sambong, dungi diburi ma patni akasisiana, diapusi ma dohot basahan na tinapolhon nai. Di goar hamu doau guru jala Tuhan, jadi turedo pandokmu disi, aido au tutu, asamolo au, Tuhan jala gurumuna, mamuri patmuna, tamama nang hamu masih burian pat. Diajari Yesus dohita masih hobasan manang saling melayani, holanido dalan asa jupang hadameon dohot ngoluna masih paturean di portibion. Kehidupan yang melayani, ido sada sumbangan pangajarion ni hak Kristenon, naumarga tu portibion, asa jumpang keharmonisan di akar hubungan antar bangsa, antar agama, dohot antar keluarga pe. Kor sian inahana. Marende maita sian kuende 400 sada ayat sada dot ayat tolu. Yesus na mangalehon hosana, Yesus na disuadahon. Jadi dung diendehon nasida puji-pujiani, ruar manasida laho tu dolok cetun. Disima didok Yesus tu nasida,
Saluhut do hamu naing targasip midau dina sabornginon aina tarsurat do lombutatku ma parmahani gabe marserak ma biru-biru na sapungwani. Dungi didok Yesus ma mandok ibana situtudo nahudokon tuho tolu hali do so adohononmu au dina sabornginon tagan so martahuak dope manuk. Songon aposo ni Jehovah Yesus dilehon do hosana humopop sude hajol maon hape taida do boha pana do honon ni akan tinobus nai di ibana dang holan di hagogotan alai dohot do nang uju marhasonangan toso adohon sitobus hitai. Fragmen Pasion Sian Ama. Atas Bukit Zaitun. Setelah Yesus selesai mengajar murid-muridnya, ia berkata pada mereka,
tahu 2 hari lagi akan merayakan Paskah, di mana anak manusia akan diserahkan dan disalibkan. Pada waktu itu, hari raya Paskah orang Yahudi sudah dekat, dan banyak orang itu berangkat ke Yerusalem untuk menyucikan diri sebelum Paskah itu. Imam-imam kepala dan ahli-ahli Taurat mencari jalan untuk menangkap Yesus. Bagaimana menurut kamu? Akan datang jugakah ia ke pesta? Iya, tapi ditangkapnya jangan pas ada perayaan. Jangan, nanti jadi timbul permasalahan. Siapa tahu yang tahu Yesus berada, kasih tahu kita. Kemudian pergilah seorang dari 12 murid itu yang bernama Yudas Iskariot kepada imam-imam kepala. Kalian akan berikan apa kepadaku kalau dia kuserahkan sama kalian? Mereka membayar 30 uang perak kepadanya. Dalam ruangan pada malam hari di hari pertama hari raya roti tidak beragi, Yesus duduk makan bersama-sama dengan ke-12 muridnya.
Aku berkata kepadamu bahwa salah seorang di antara kamu akan menyerahkan aku. Dia yang akan bersama. Tuhan, bukan saya itu. Yohanes, kau tanya dulu siapa yang guru maksud. Tuhan, siapa orang itu? Orang itu dialah yang nanti aku berikan roti setelah aku celupkan ke dalam mulutmu. Guru, bukan aku orangnya, Guru. Kamu sendiri yang mengatakannya. Di Bukit Zaitun. Kamu semua iman akan goncang. Tetapi setelah saya bangkit, aku duluan ke Galilea. Biarpun mereka guncang imannya, saya tidak. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya hari ini, malam ini juga, sebelum ayam berkokok 2 kali, kamu telah menyangkal aku 3 kali. Sekalipun aku harus mati bersama engkau guru, saya tidak akan menyangkalmu.
Taman Getsemani. Maka sampailah Yesus bersama-sama murid-muridnya ke suatu tempat yang bernama Getsemani. Duduklah dulu di sini sementara aku berdoa. Lalu pergilah Yesus dan diajak bersamanya dengan Petrus, Yakobus, dan Yohanes. Maka mulailah ia merasa sedih dan gentar. Hatiku sangat sedih, seperti mau mati rasanya. Tinggallah di sini dan berjaga-jaga. Ya Bapakku, jikalau sekiranya mungkin, biarlah cawan ini berlalu dariku. Tetapi jangan seperti yang aku kehendaki, melainkan seperti yang kau kehendaki. Setelah berdoa, Yesus kembali kepada murid-muridnya itu dan mendapati mereka sedang tidur. Simon, tertidur karena engkau? Tidakkah kau bisa berjaga-jaga 1 jam saja? Lalu kembalilah Yesus untuk berdoa yang kedua kalinya. Ya Bapakku, jika cawan ini tidak mungkin berlalu kecuali apabila aku meminumnya, jadilah kehendakmu. Ketika ia kembali pula, ia mendapati mereka sedang tidur, sebab mata mereka sudah berat. Ia membiarkan mereka di situ, lalu pergi dan berdoa untuk ketiga kalinya, dan mengucapkan doa yang itu juga. Tidur dan istirahatlah. Cukuplah, sudah tiba saatnya Anak Manusia diserahkan kepada yang berdosa. Bangunlah, marilah kita pergi, sebab seorang yang menyerahkan sudah dekat. Taman Getsemani.
Waktu Yesus masih berbicara, datanglah serombongan orang, sedang muridnya yang bernama Yudas, seorang dari 12 murid itu, berjalan di depan mereka. Yudas mendekati Yesus dan menciumnya. Guru, Hai Judas, apakah dengan ciuman ini engkau menyerahkan anak aku? Dan seorang dari mereka menghunus pedang mengenai hamba imam besar sehingga putus telinga kanannya. Sudah, stop. Sangkamu aku ini penyambung, sehingga dengan lengkap pedang dan tongkat bentungan kau kemari untuk menangkap aku. Bukannya aku selalu hadir di mana hadir setiap hari di baikmu, mengajar di baik Allah, sehingga kamu tidak menangkap aku. Tetapi seperti yang tertulis, tapi haruslah digenapi yang tertulis dalam kitab suci. Demikianlah fragmen malam Pascan pertama. Terima kasih. Marende mahita sian buku ende 130 sada ayat sada dohot ayat 2. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus ma nama dongani hamu salhutna. Amin. Kita salhutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus, tabuk kama bibelta, turpuk jamita di pasion parjolo, di are parjolo di bagasan tikion, panetami dosian sada Petrus tolu,
ayat 10 tolu dohot ayat 14 ujaha humma di bahasa Batak dohot di bahasa Indonesia sonon madidok disi. Jala isedo nama jahati hamu molo dirikoti hamu nadinggan alai molo tung tumaon napor kamu alani hati goran namartua do hamu disi unang magaur rohamuna bahenon ni biar ni rohamidana sida di bahasa Indonesia di dok sonon. Dan siapakah yang akan berbuat jahat terhadap kamu jika kamu rajin berbuat baik? Tetapi sekalipun kamu harus menderita juga karena kebenaran, kamu akan berbahagia. Sebab itu janganlah kamu takuti apa yang mereka takuti, dan janganlah gentar. Songonima sahatna. Dihita salhutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus, naking di papatar manang di pratmekton aka ama barita taringot tu si tauron di Tuhan Yesus. Nian pada awalna dohot dohita di situasi na dia dopin di Tuhan Yesus. Alai alana memerankan aka ama jala hairana sahalio dopin sida mardrama gabeherana bohado na teherana menghibur. Alai dangna apala di namarto papi do di namekelihi tanaking na diperat alana berperan aka ama alai tongdo suad di bagasarohata alam mangrupihi tadonaking. Sadar tidak sadar kita ketika fragmen itu berlangsung, itu adalah membantu kita untuk melihat di situasi Tuhan Yesus ketika Tuhan Yesus pada perjamuan terakhir bersama dengan murid-muridnya, bagaimana Judas juga berperan olanod do tutu amang dot inang dung sayan nong fragmenom mula-mula kita sian sebagas coroon unang saya tabereng si Judas terus gawe si tadok kandung Judas suatu ngandung gawe yang robi ben amang itu gereja kan HP na mangrupi hita dong laho memaknai perjalanan si taonon di Tuhan Yesus amang dot inang moleate ma tarlumobi dia kama na oleh berperan jadi tanpa honon tidak mengenal malu kan tidak tong kan ai biasa mola disuruh berperan sedangkan akai nape hamu atu singen kan alun naking akama menjiwai do na tapi holon merdalan kan hola keliling na tapi alai terus do artinya peran pendukung juga kan sangat dibutuhkan so boy deh bah dang boy ta salami makna bagas ni baritai molola Tuhan Yesus tu na berperan alik konado do ka pendukung moleh ati madia kama marsogok muse aka perhalado majuta bereng dairo aka perhalado dohot di na perpudian nong aka remaja dohot na poso baru rak mehita muse di puncak ni panonon ni Tuhan Yesus ima di Jumat Agung barita salib. Jadi di bagasan nato luarion nanget kita dibuan barita pasion kita dohot fragmen dibuat kita nanget mangalapati si taonon di Tuhan Yesus bohado si taonon di Tuhan Yesus si gak bisa dah monah dihita salhut na marhiti hamamati ni Tuhan Yesus amang dot deinang na dia holongan di bagasan Yesus Kristus marhite barita pasion dohot fragmen naking adong sitiruon na ditadikot Tuhan Yesus duhita jalaga besada pajauon dihita salhut na ima taringot tu nasobuh hita masohot lahu mangulahon akan nadinggan jalam si taonon na tadu pipedang boy mabakita masohot lahu mangulahon ulahon nadinggan sada naking barita di bagian di si taonon di Tuhan Yesus fragmen imam ditiki sahalak solidadoi na rosisian di Tuhan Yesus manapul si pareonna alai nang di situasi penangkapan ni alai tong do tergerak rohani Tuhan Yesus laho pameluk pemerhiti na manabung si pareoni gabe sehat muse di sima tabereng. Kejahatan tidak boleh menghentikan perbuatan baik yang dilakukan, yang kita lakukan dalam kehidupan kita. Kejahatan tidak boleh
menutup cinta kasih di dalam kehidupan kita. Ima mata bereng di sitaunon ni Tuhan Yesus. Amang dotinang di barita salipipe di paadar matuhita salhutna. Rapdo Tuhan Yesus dot akasisean. Rapdo Tuhan Yesus dot si Judas. Jalaraka pilih kasih Tuhan Yesus dot akasisian na 12. Alai di pangumau ni si Judas na patuduho pajeheon na di papatar ibana do pangalon na tu Tuhan Yesus. Di perdalanan ni pakobasion di Tuhan Yesus tabereng do jala tajahado tabegedo nang makamarhite jamita bohado Tuhan Yesus nang pediat diabat diotapi laho marhum makubasi ulon di debata ale tunggudang do namar sogoni roha tu Tuhan Yesus akahalak parise si boto surat alai sudah dona ulaun ni Tuhan Yesus tu tonga-tonga ni portibio dan dakya ulaun najahat do dakya akatipu muslihat ni portibion laho mangotapi ulaun na pinasahat ni debata ikut tulus dosakap ni debata ima mabuan perdenggan tujol mamarhiti silangi alani amang dotinang turpukon ima barita manang surat na dipasahat ni si Petrus tuhuria nadong di paisolat manang namar serak di kapangaratuan ima tuhuta Pontus, Galatia, Kapodekia, Asia, do Britania na menghadapi si taonon di nadilele ni Romawi tentara Romawi nasipata nasida kemertabuni ala ni haporsion nasida sipata nasida ikut berhadapan dengan maut alai di tengah-tengah situasi ma dipakuling si Petrus nasida bahwa ketika mereka dijahati, ketika mereka juga menghadapi kematian atau ketika mereka menghadapi penderitaan, tetaplah melakukan kebaikan. Khotma di laun nadinggan, napi nasahat ni debata songop pacauan di tengah-tengah ni huria. Alandi do marhite hata ni debata di bagasan tikion amang dot inang adong manang napiga nanang pasahaton na tuhita salhutna di narap hita madalani masa-masa passion di bagasan tikion na perjolo di hita salhutna di jauh debatado hita salhutna mangulahon nadenggan ayat 10 tolu dan siapakah yang akan berbuat jahat terhadap kamu jika kamu rajin berbuat baik. Sada hukum do namasa di portibion molo diulahoko nadenggan uula nadenggan molo jahat to ape jahat molo burcuho uburcu do peau molo tuula natong nadenggan tudongaku tagabokku ma nadenggan lehononni dongaku musetuao alai molo takangau tudongaku di bagasan tikion tagamokku do takang musedongaku tuao alai diturpukon dia rahot kita salhutna amang dot inang mangulahon ulang nadenggan pajowodui dang masalah hukum balas membalas. Ketika kita melakukan kebaikan di dalam kehidupan kita, itu adalah keharusan bagi orang percaya jala nama niru Tuhan Yesus Kristus dohita disi marhite si tau barita panaonon di bagasan tikion amang dot inang molo alani hajahatot tado molo alani hajahaton ni portibiodo molo alani panulakan ni portibiodo boy mempengaruhi dengan bahasa ni debata marhite Yesus Kristus na pasti sudah dohaluan itu hita alai dang berpengaruh kejahatan dunia terhadap perjuangan terhadap pengorbanan Tuhan Yesus molo di Yesaya 50 tolui didokdo dilicing dicaci maki diolok-olok ditijuri ima ditijuri bahkan gatung di hau pinar silangi ido nama satu Tuhan Yesus sugari ma songon anak di debata donon nama jala songo jolma molo songo jolma jala songon anak di debata
apalagi di hacol maun dadohonon di Tuhan Yesus mah pasiding mau pacitudon sianau pasiding mau ali de bata tole ma pitor baim masa datadda mujizat ala di dalam di Tuhan Yesus doi di hacol mau ni asa patuduhon holong di rohani de bata marite Yesus tu hita omma jojo tu hita salhutna amang dot inang di tonga-tonga ni si tonon di Tuhan Yesus pe ditiki gatung di hapinar silangi marhatana labok do Tuhan Yesus maradopon parjahat na dihabirang na do di siamun na marhatana labok do nang Tuhan Yesus tu inana do tuak kasisian na nang pe di tonga-tonga ni hos nyari di adopi Tuhan Yesus hamatiani alani dona di hita salurat na di halongan di jauh de batado hita asa totong mangulahon ulaon na denggan nang pe dang say denggan na taadopi nang pe dang nasay halak na burju na taadopi nang pe situasi ta terkadang turun naik do nang pe si pata amang dot inang di tonga-tongan ni si taonot do kadang ekonomi na lemah kadang parsahiton kadang kecewa iba di bejol mah kadang inat tapi mengecewa niba kadang amat tapi mengecewa niba kadang dak dana tapi mengecewa niba alai songon salak inana burju nang pe dikecewahon amat tamanang inat yanakon salak ina alai sedi parade dusi panganon na terbaik tu keluargana alani do unang masohot tita mangulaon na dinggan di bagasan ngolutta marhite si taunon ni Tuhan Yesus di pasion nang taida ulaon na dinggan na nyula na tuhita di hacol maonon asa dapotan asini roha hita salhutna na paduahon marhite turpuk jamiton dia rahot do hita salhut namang dot inang taulahum ma na dinggan ala debata pardenggan basado sahatro di bagasan tikio molo perpesalmen di pesalmen 110 ayat sada hidup bersyukurlah kepada Tuhan bahwasanya ia baik dan kasih setianya selama-lamanya. Jadi na percolo naking ulam mangulahon na denggan melakukan hal yang baik adalah panggilan Tuhan kepada kita. Yang kedua adalah karena Allah itu baik. Sampai sekarang Allah itu baik. Alani dona burju mahita dada alani dongan manang asama jalo na denggan manang asama jalo nah burju kita siat dongan molo songoni dona mariswangna molo ala burju dongan hita burju mariswangna. Jadi naking di sada Petruson di arahon si Petrus do dangna situasi na denggan manang situasi yang baik-baik saja tetapi mereka sedang menderita. Justru di dalam penderitaan itulah Petrus mengajak untuk hidup di dalam penderitaan dengan sabar bukan menerima seperti sebuah ketentuan naiko berlaku manang bagian manang sibara down alai alani haporsiau do ala di saat yang tidak baik itu pun ketika kita berbuat baik sekalipun itu sangat membuat kita merana di do dia toi Tuhani do pangatuan ni Tuhani do di ngolutta dakya berubah pangatuan ni Tuhan di ngolutta ditiki denggan do ditiki dang denggan pangatuan ni debata sarupa do mama kulingita bahwa ia akan tetap baik hari ini sampai selama-lamanya dan itu tidak akan pernah penderitaan tidak akan pernah berubah cara Tuhan untuk menolong kita. Holanon amang dot inang di situasi sulit najujut tabereng najujut tahirim ima pitor pangatoyon na balga HP dia rahot di batado hita di setiap perjalanan di ngolutta berproses dari yang kecil dari sedikit bukan dari dan langsung hal na besar. Kita di bagasan partikianon diperhadapkan do kepada situasi pencari mujizat. Adong do mujizat kita adong. Alai unang si tabereng jala tapi kiri pitor hal na balga situ tui. Hidup mambe kita murah jemuk di ngolutta alania ala berusaha duhita mamereng asing rohani debate hola di peristiwa na balga.
Apa justru nangit-nangit. Bahkan di dalam satu titik Allah bisa memakainya, memberikan pengaruh yang besar dalam kehidupan kita. Hidup bahan diarah kita di bagasan tikion berjudo Tuhani. Taulahom mana dinggan ala perdinggan basa do Jehovah jala manotong do dinggan basa di Jehovah di bagasan perdalangan dan ngulutta. Napatuluhon ma marhite hatani debata di bagasan tikion. Taulahom mana dinggan asa mertua hita. Hanya orang-orang yang melakukan perbuatan baiklah orang yang berbahagia. Porsiado hita di sini. Hanya orang-orang yang berbuat baiklah, yang melakukan hal yang baiklah, yang bisa bersukacita. Molo di 2 Korin walu dia si Paulus to asa urikot nasida mangalehon unang majalo. Memberi adalah perbuatan baik. Ale molo macalo, dohono mam molo macalo hola nama kuis. Dang naring gani kan? Eno kan talpedo dia dapat tap pangalahon ni colma hola nama kuis. Molo mardonga pitu tu sahalak na dihirim di rohana adong si hoison na siani. Molo lapi tu lon ni sahalak nadong dihirim di rohana adong si hoisos siani. Unang majohi amang dot inang. Diulon na balgape marsihoy sa dodeido iro banda gudang nuang inapalas kan alirak kolan inapalas binuang ama palas bingado akama palas tiro inapalasti alania pangalaho unang majualan na hola mabuan idahan nas siap pesta anggoy kan adong do ay molo mabuan si panganos siap pesta isarani ayang guna di bana do kadang salah kan kadang salah dah ay alanay halak do ibuat ay dang ay na di piring dihalak do dibuat. Ay yang guna di badan dibagi 2 ya biasa dui. Ay daripada bolong batu mikot dibuat tu jabu na boy ka ibahan idak goreng. Apalagi molo songoni ba di huta nama saya hirim do rohani ba molo omak ni ba sa pesta rong nyan idahan ibuan. Alai pe binereng ma di jale alai pe saya adong do di na tua-tua ni ba alahya do ni huton omak ni ba mar pesta. Na di papuli do na di piring nei. Na di papuli do apalagi mau marasa esek na tabu jagal pesta kan na tabu na tong apalagi katang-katang ne atar jarang do musi di hutanamian manuk negeri do tekan manuk Australia manuk kapung do ban jadi doho habong ne pe ital-tali doi gumudang dunia bumbu na sejagalna alinga banggai badisi alai neng dohonon jangan ambil punya orang. Ketika punya kita, ketika milik kita, silakan saja. Nabui dia lah gudang noeng jolma na gudangan mengkonsumsi protein daripada karbohidrat indah kan. Ujungnya dipasiring makarbon. HP dipasiring karbo ale dia langi kantang na nyantong berak karbo kan. Ala ima jutusi. Yang dohonon ima lebih berbahagia adalah orang yang melakukan hal yang baik. Halak nasai memikiri jalan nasai berada di dalam hal yang tidak baik, yang jahat. Yakin mehitamang dot inang, dang tenangi di pikirannya, dang tenangi di ngoluna. Jadi ganuk taulahon dadinggan pasti makorholas ni rohado. Mungkin tadok majo molo sococok petu dongan natadopi alai molo di bagasan Tuhan ido pasti banyak dampaknya kepada orang-orang di sekitar. Alani molo taulahon najat manang nasodinggan pasti marsak dohita. Bahasa dang marsak. Ingoto me satu jabu. Patu hulau menakingani. Kecewa aku inama. Satu podo mapingoton name. Amang tadi aku sudah melakukan ini. Neng minta maaf. Aduh, maila. Jadi yang selesai masalah sedari, sawar ngipedang selesai, meresukuk ne ulu mapadu mangyut-yuti. Ima halak itu adalah tipe orang yang melakukan hal yang jahat. Jadi do pate me di bagasan ngeluna, idu mabben ibana, ibereng ibana pedongan na dijahatan na mangupir me. Lao me, pitor mamiding me, mertabuni me, enga meila. Molo tu sahalak ibana mangulang kejahatan, hola di bereng ibana hatan na me.
tang lomor aku mamerengan bahasa ima na diarai ilululu ima kambing hitam salah honon nama donganna. Jadi di hita salhutna na diholongan di bagasan Yesus Kristus, orang yang suka melakukan kebaikan dalam kehidupannya adalah orang yang berani melepaskan sukacita bagi orang lain. Orang yang suka melakukan kebaikan adalah orang yang berani melepaskan sukacita bagi orang lain. Jala oddo na macai rikot dinguluta. Alani orang yang baik tidak akan pernah goyah kebaikannya oleh karena tidak menjumpai orang-orang yang baik. Orang yang baik, yang pada dasarnya baik dan mau melakukan hal yang baik di dalam kehidupannya, tidak akan pernah goyah kebaikannya sekalipun dia tidak menjumpai orang-orang yang baik. Marhiti hatan di bata di bagasan tikyon ido na di pasahat salah satu bagian ni perjalanan di setahun di Tuhan Yesus. Sekalipun Petrus dan teman-temannya meninggalkan Tuhan Yesus, sekalipun Yudas yang bersama dengan dia mengkhianati Tuhan Yesus, tetapi Tuhan Yesus tetap berlanjut melakukan apa yang harus dilakukannya. Gabi dapotan asini roha lasni roha hita salhutna haluon. Mau nak kita dihamonakon Tuhan Yesus marhiti hamatian dot hayonna. Alani amang dot dinang na diholongan di bagasan Yesus Kristus. Taulahum manadinggan nangpe marsitaonor kita di tonga-tonga ni perdalanan di ngulutta. Ala perdinggan basa do debata saat ro di bagasan tikyon mangiring-ngiri kita pahoton pakirimota jala totong maniok tordita asabui tabulus akasi taonon di tonga-tonga ni ngulutta jala hamunakonon mahita. Amen martangyang mahita. Alia manami na di banua gijang moliate dia sidot tolong ni roham na parorot ngulunami saatro di bagasan tikyon. Moliate matuhan di palosohami payut ihut perjalanan ni si taonon ni Tuhan Yesus. Marhite barita pasyon dohot pramen na binuaton ni akaama. Tuhan ima paingotok kami holong ni roham di ngulunami. Dakya Tuhan dibatasi holong ni roham di colma perdoson nangpe madabu hami tu bagasa dosa nangpe galetor dinami ima nalam gomal di bagasa rohanami haluaun na pinasahak mu Tuhami marhite hama mate dohot hayon di Tuhan Yesus ima manaruhok kami mangulahon akan nadinggan maniri Tuhan Yesus asima roham dihami malosipata gale jalan yang kami niang rohanami malosipata Tuhan di bata dakulo kami pajuwo mula mangulau naringgan sungguh lihami asiro am lihami pasu-pasu ma amanami dot inanami salhut nan narap di ibadah pasyon di bagasan tikyon pasu-pasu di pergumulan di pergumulan nasida di ekonomi di hai pason saya pasu-pasu nang suli ruas di huriam nadong di AKBP mampang perapatanon di sadok pernguluan sigano pari mulai ate mamang nabasa asima roham dihami sesama dosa nami asatung tamaham gabi anakom mangasawan Kristus Yesus martanya kami tuho amin. Mari di mahita huhut pasahat pilih. Amen.
do haroroan di salut silehol leon nadinggan dohot na saulibasa na mauliutus. Upa sahat tami ma sian na nilhomi tuhami pelian nami tuho. Saya jalo megabe uap na khusus diculun. Pasu-pasu me jala ramoti asau parasya kami pilianon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni Uriam dohot di Portibio. Uhay maruhanami marhiti-hiti todim. Asalam mutadami kudang ni siliholi homi tuhami. Asalam girgir hami madok moleate tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Rap mehita ditangyang alea manami. Sairo maharajan sesaut malam meniruham di bano tongon sonne di bano gijang. Leon matuhami sadaron hanguluan siapa. Sesama dosa nami son panesa nami. Di dosa ni dongan nomor dosa Tuhan. Muna kami togiuto pangucunan. Paluam hami sian pangago. Akhirun hapuna harajaon. Do taguguun. Rodia sangapon salilini. Asini rohani Tuhan Yesus Kristus. Dot tolong ni rohani de bata ama, dot parsauran itu di parbadia ma, nama dongani hamu. Horas borong ima di hita salut na ala dong do di patupa amang dot inang si panganon di gisgi di pasata mima artangi yang ngajong jong be amang situa 5 juta langsung. Aku di dalam doa. Puji syukur kami panjatkan kehadirat-Mu Bapa. Karena pada malam hari ini Engkau mengingatkan kami pada masa Engkau diadili ya Tuhan. Tuhan, biarlah firman-Mu ini mengingatkan kami untuk penderitaan-Mu ya Tuhan. Sebentar kami akan menikmati sebagian daripada berkat-Mu, makanan minuman yang tersedia. Berkati makanan minum itu menjadi kekuatan dan kehidupan kami. Terima kasih ya Tuhan, doa ini kami panjatkan di dalam nama Tuhan Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Amin. Mari sejalan sama kita.